Regardez comment Mbappé a donné une leçon de Panenka à Brahim Diaz. Tout commence par une action individuelle exceptionnelle. Mbappé reçoit le ballon sur le côté, fixe son défenseur, puis accélère de manière explosive. Grâce à sa vitesse et à son contrôle parfait, il élimine son adversaire et pénètre dans la surface. Complètement dépassé, le défenseur tente un tacle désespéré et fait tomber Mbappé. L'arbitre n'hésite pas une seconde. Pénalty pour le Real Madrid. Dans un stade sous tension, Mbappé prend le ballon et s'avance vers le point de pénalty avec une confiance totale. Il prend son temps, observe attentivement le gardien, attend le dernier instant, puis tente une panenka magistrale. Le ballon est délicatement piqué au centre du but, pendant que le gardien plonge sur le côté, impuissant. Un geste plein de sang-froid, de classe et d'audace. Mbappé ne se contente pas de marquer, il donne une leçon. Il montre à toute l'équipe, et surtout à Brahim Diaz, comment transformer un moment de très haute pression en œuvre d'art. Un but qui scelle la victoire et confirme le leadership de Mbappé dans les grands rendez-vous. Alors dites-moi, qu'en pensez-vous du geste de Mbappé ?